بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه، باب من utawi kiku bab nerangaken wong qala kang ngucap sapa si man la yu'adzin becik adzano, la yu'adzin becik adzano fis safari ing dalem perjalanan sapa muadzinun wong kang tukang adzan wahidun kang siji. La yu'adzin becik adzano fis safari ing dalem pelungan atau bepergian musafir sapa muadzinun wong kang tukang adzan wahidun kang siji. An Malik ibnil Huwairits, saking Sayyidina Malik ibnil Huwairits, qala, dawuh sapa Imam Malik bin Huwairits, ataitu, sowan sapa ingsun, an-nabiyya, ing Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fi nafarin, ing dalem, fi nafarin, napa? Fi bimakna ma'a, fi nafarin, sertane napa niku pantan atau golongan. Nafarin saking pantan, rombongan. Min qaumi, saking kaum ingsun, yakni kaum Banu Laits bin Bakar bin Abdi Manah. Min qaumi, saking kaum ingsun, fi nafarin, sertane napa niku pantan, min qaumi, saking kaum ingsun, yakni Banu Laits. Fa aqamna, mongko mukim sapa kita, indahu, ana ing sandinge Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, isyrina lailatan, ing dalem mangsa 20 apane lailatan, bengine. Isyrina, ing dalem mangsa 20 apane lailatan, wengine. Wa kana, lan ana sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku rahiman, kang welas, beles Kanjeng Nabi nika. Rafiqan, tur kang banget welase, ai raqiqal qalbi, tegese napa? Kang lembut atine, tipis atine. Tak tegeen Kanjeng Nabi nika. Rahiman maknane welas, rafiqan tur banget welase. Nah, maksudnya rafiq niki adalah raqiqal qalbi, sing atine lembut. Gampang nyepuro, gampang ngekei, raqiq. Tipis atine. Falamma ra'a, mongko semangsane semerap sapa Kanjeng Nabi, mirsani Kanjeng Nabi, melihat atau memandang, menilai, syauqana, ing kangen kita, ila ahlina, maring, ila ahalina, maring pira-pira keluarga kita. Qala, mongko dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Irji'u, bali'o sapa sira kabeh. Irji'u, bali'o sapa sira kabeh, fakunu, mongko ana sapa sira kabeh, ana iku fihim, ing dalem ahali, ahalikum utawa ahlikum. Fakunu, mongko ana sapa sira kabeh, fihim, ing dalem ahli." Ahli nika lho, ahali nika lho. "Wa 'allimu, lan mulango sapa sira kabeh, hum, ing ahli, ahlikum, keluargane sira kabeh. Wa shallu, lan salato sapa sira kabeh. Fa idza hadarat, mongko ari kalane wis hadir, wis wayahe, apa as-shalatu salat, falyu'adzin, mongko becik adzano. Lakum, krana sira kabeh, sapa ahadukum, salah sijine sira kabeh. Wal yu'ammakum, lan becik ngimami kum ing sira kabeh. Wal yu'amma, lan becik ngimami kum ing sira kabeh, sapa akbarukum, wong kang paling tuwa sira kabeh. Wal yu'ammakum, lan becik ngimamono ing sira kabeh sapa akbarukum, wong kang paling tuwa sira kabeh. Bab ini menjelaskan tentang yang pertama adalah kesunnahan bagi orang yang hendak melakukan sholat berjamaah adalah adzan. Yang kedua, hadis ini juga menjelaskan tentang perintah untuk sholat berjamaah. Hadis ini kan apa? Al-hits 'alal adzan. Anjuran untuk adzan. Wal jamaah. Ha? Bân anjuran untuk sholat berjamaah. Nah, tinggal cara siapa yang pantas menjadi imam. Yang pantas menjadi imam adalah akabirukum, orang yang paling tua di antara kalian. Dengan catatan, mendahulukan yang lebih tua, napa? Idza dhanna istiwa'uhum fi baqi khisalil kamal. Kalau di antara yang muda dan yang tua sama sempurnanya, bacaannya sama, paling fasihnya sama, kesolehannya sama, ilmunya sama, maka kita ambil yang paling tua. Ompama sè towa ta' fasih, sè ngodâ sè fasih, iyâ sè fasih sè ngodâ. Bâdâ rèng towa tapè ta' patè alèm, sè ngodâ alèm, iyâ sè lebbi alèm. Hah? Sè palèng bânnya' qira'anna, sè palèng bânnya' maca Al-Qur'anna, maka nèka sè patot dhâddhi imam. Sè palèng bânnya' bacaan Al-Qur'anna, maka nèka orèng sè palèng patot dhâddhi napa? Imam. Dhâddhi, imam nèka bânnè hasil turun-temurun. Oh, tang bapa', tang emba ngimamè, tang bapa' ngimamè. Ya engko' harus ngimamè, pewaris, bânnè warisan dhâddhi imam nèka. Ya. Bânnè warisan imam nèka. Harus tahu bân harus sadar diri. Dhâddhi mon bânnè kennengnganna, ghi jhâ' kennengngè. Ghi mon pajhât kennengnganna sampèyan, ghi jhâ' ghellem èkennengngè orèng. Mon lakar nèka patot èkennengngè, kennengngè. Mon ompama nèka pon la kennengnganna sampèyan, jhâ' ghellem sampèyan èghèsèr. Mon pajhât nèka kennengnganna sampèyan. Tapè mon bânnè kennengnganna, jhâ' kennengngè, nyaman mon sanèka. Ya. Dhâddhi mon pajhât lakar layak dhâddhi seorang imam, ta' apa-apa maju dhâddhi imam. Tènèmbhâng dhâggi' bâdâ orèng sè maksa nggèsèra sampèyan, tapè sè menggeser posisina imam ghellâ' ternyata orèngnga fasik, jahil, budhu, fajir, lacot orèngnga. Ya, jhâ' ghellem èghèsèr. Bâdâ korsè kosong. Sekalipun korsè nèka kosong, kèng bânnè korsèna sampèyan, jhâ' katoju'i. Kèng mon korsèna la èkatoju'i sampèyan, sèra'a bhâi dâteng untuk menggeser kedudukan sampèyan neng korsè nèka, jhâ' ghellem. Artèna napa? Bilâ orèng nèka pajhân berhak, pantas, layak untuk menjadi seorang imam, pantas menjadi seorang muadzin, pantas menjadi seorang pemimpin, ya kennengngè korsè rèya. Bânnè korsè pejabat, bânnè. Mon, ya adâ', mon korsè imam rè adâ' bhâjârânna polana. Ya. Paham sampèyan, ghi? Dhâddhi, mon bâdâ korsè kosong, sekalipun korsè jâ kosong, kèng bânnè korsèna sampèyan, bânnè kennengnganna sampèyan, jhâ' kennengngè, walaupun kosong. Mon sampèyan ta' layak ngennengngè neng kennengngan nèka. Kèng mon nèka korsèna sampèyan, kennengnganna sampèyan, layak bagi sampèyan. Bâdâ orèng aghèsèra, iyâ jhâ' endâ', kennengngè papancet rèya. Jhâ' ghellem èghèsèr orèng. Ya. Tako' napa? Tako' akidana ta' teppa'. Mon sampèyan la èangghep tokoh masyarakat, ètoro' bi' orèng, dan layak sampèyan menjadi seorang tokoh. Bâdâ orèng sè menggeser sampèyan, tapè ta' jelas sombher èlmona, akidana, alirna, iyâ jhâ' ghellem untuk nyalamettaghi orèng. Bânnè abâ' rè terro toju' attassa korsè, bânnè, terro ètoro' orèng, bânnè, untuk nyalamettaghi orèng. Nah, dhâddhi, sè patot dhâddhi imam nèka akbarukum, orèng sè palèng seppo, orèng sè palèng towa. Anapa? Karena aghâmana lebbi towa. Islam lebbi abit. Ibadana lebbi bânnya'. Selama neng ka'dinto bâdâ dhon istiwa'uhum fi baqi khisalil kamal, samporna, samè kasampornaanna, padâ fasèna, padâ alèmma, ya, padâ teddhâ'ân, padâ nasabbhâ, maka sè èpèlè nèka sè lebbi towa, sokor padâ. Omor lebbi towa, kèng bâcana ta' fasè. Sè ngodâ lebbi ngodâ omorra, tatapè lebbi fasè bâcana. Iyâ rèya sè fasè. Sè bâcana anyabâ ambu tho' ghi' maksa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Oh, jhâ' maksa. Mola mengngèdhâ iyâ jhâ' ambu. Ya. Karna bacaan nèka mon bânnè bâjâna ambu, terros èpaambu, ta' èolangè dhâri adâ', ta' ollè, dhusa. Ya. Ta' ollè. Oleh karena ka'dinto, yang pertama dari hadis ini kan bisa kita pahami, sahabat pernah mendampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 20 malam. Selama 20 malam, sahabat nèka dari sahabat Malik bin Huwairith bersama rombongan, bersama kaum, beliau mendatangi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mendampingi. Sedangkan Nabi nèka orèngnga rahiman rafiqan. Sanget bellas, sanget perhatian betul Kanjeng Nabi. Ètengalè orèng sè marèngè Kanjeng Nabi nèka molaè bâdâ kerrongnga dâ' ana'en, ya kerrong dâ' embu'en, kerrong dâ' embu'na ana'en polè. Alhasil, kerrong dâ' kalowargana, ghi biyasa karna pon sèfatta manossa basyariyah. Ya, kerrong ka binè, kerrong ka ana' nèka ghi pon biyasa. Èngghi. Orèng masè ka Mekkah, ka Mekkah. La korang dâ' remma ibâdâ è Mekkah, ngatèla' Ka'bah. Ya ghi' kerrong bhâi, dâ' dhisana. Masè la petteng, masè la boceng dhisana. Ya pantes, wajar ponan. Karna tana kalahiran. Ya, apolong kerrong bân dâ' rèng towa, kerrong dâ' ana', kerrong dâ' kalowarga, kerrong dâ' kanca. Ghi pon basyariyah, anèka koca' manusiawi. Kanjeng Nabi onèng, "Orèng rè la marèngè sèngko' 20 malem, lumayan abit. Robân molè kerrong ponan." Akhèr Kanjeng Nabi adhâbu, "Irji'u fakunu fihim." Kembali kalian semua ke keluarga masing-masing, kembali kalian ke rumah masing-masing, tapi jangan lupa, "Allimuhum." Belajari mereka tentang ilmu. Apa yang kau dapat dari aku selama 20 malam, ajari mereka. Bagaimana tentang sholat, bagaimana tentang ilmu agama. "Wa shallu," dan sholatlah kalian bersama mereka. "Falyu'adzin lakum," adzan ya. Dhâddhi, èsonna'aghi adzan pajhât, bânnè langsung akamat saongghuna. Tapè rata-rata orèng mon sholat berjamaah ghi langsung kamat ponan. Sunnana aslina adzan. "Falyu'adzin lakum ahadukum," sala sèttong di antarana kanca nèka bâdâ sè èsoro adzan. "Falyu'adzin lakum ahadukum, wal yu'ammakum akbarukum." Dan yang menjadi imam adalah orang yang paling tua umurnya. Nah, maka salah satu di antara kalian ada yang adzan, berdiri untuk melakukan apa? Adzan. Berarti setiap sholat anèka sunnah napa? Adzan. Ta' osa speaker, ya, ta' osa, napa? Enggak rowa duwâ'ân. Orèng binè' dâ' remma, Ustaz? Orèng binè' tetep sunnah adzan. Walaupun orèng binè', cuma tanpa mukabbiri saut, tanpa speaker. Karena Siti Fatimah pun juga adzan, tapi adzanna Siti Fatimah untuk kalangan binè', binè'an. Mangkana orèng binè' adzan nèka tidak dianjurkan. Anapa? Karena banyak kesunnahan-kesunnahan sè dhâggi' mon èterapaghi bisa kalèro. Conto, orèng adzan nèka sunnah ècongngo'. Orang adzan sunnah kita pandang, kita lihat. Dhâddhi orèng adzan nèka soro neng lowar pajhât, malaèkat ella' sapa sè adzan. Bânnè ngèrem ka kennengnganna pangerras rowa. Kan sè adzan mangkèn ngerrem ta' ètemmo. Moro temmo sowarana, kèng sè adzan bâdâ è dâlem kennengnganna pangerras. Adzan nèka saongghuna bâdâ è lowar, dhâddhi Maji Busro sè adzan. Nah, orèng sè neng masjid nèka disunnahkan ajhelling ka Maji Busro sebagai muadzin. Nah, sementara ajhelling ka orèng binè', hokom haram. Mon bânnè mahram. Nah, mangkana orèng binè' ta' èsunnahaghi adzan. Ta' ollè bahkan adzan neng kalangan orèng lakè'. Bâdâ imam kalèro, ta' ollè maca subhanallah, èsoro kepplo'. Èjâgâ sareng aghâma. Nah, karena bertentangan antarana sunnah ghellâ', sunnah adzan, sementara sunnah jhughân ajhelling dâ' muadzin, dâ' sè adzan, sedangkan ajhelling ka orèng binè' sè bânnè mahrama hokomma haram. Maka ta' ollè orèng binè' melakukan adzan. Ya. Bâdâ orèng binè' adzan è masjid? Sobung. Bâdâ orèng binè' adzan è mosolla? Sobung. Lah, engko' ngoca' dâ' iyâ rè pas èkoca', "Oh, sabbhân bâdâ, mon bisa muslimatan jhâ' è masjid." Malè ta' ènger è masjid. Kedua, tako' ngotorè ka masjid, karena muslimat nèka biyasana ngèbâ ana'. Ana' tako' amè-kemmè, tako' ngompol-ngompol è masjid. Nah, terros jhâ' orèng binè' adzan jhâ' tadâ' è masjid. Ma' dhâddhiyâ muslimatan è masjid, èlangghâr apa? Can ghulâ, ngobbu, ta' tarèma ketua muslimat, ta. Ngancam. Sènga' pangajiân dâna. Wah. Rèt-sèrèt bi' engko', jâ. Ta' osa rèt-sèrèt, engko' ambu engko' la, mon bâ'na ta' cocok. Ngancam. Genset èkala'a, karena genset masjid nèko dâri muslimatan jiyâ. Iyâ, sakarep la, kala'. Ghi pon kaulâ mengundurkan diri, kaulâ ta' ngajhi kassa'. Akhirnya kanto ketua muslimat mènta sapora. Lè, mon èdingngaghi orèng ro dâ' remma, sapa kasan ma' bâdâ sowara rèng binè' è masjid? Masjid dinna', dhisa dinna', kecamatan dinna', sapa sè arutinan dhisa? Gus Muhib. Lah kan engko' sè èkennèng. È dimma masjid bâdâ rèng binè' apatayatan? Iyâ tadâ', Pak. Masjid Sidogiri, tadâ'. Masjid Al Anwar, Masjid Jami' Pasuruan, tadâ'. Masjid Pajaran, iyâ tadâ'. Moso' toman bâdâ, kan sobu. Can kaulâ, akhèrra kanto nyo'on sapora. Èngghi ta' osa ngancam sampèyan, pon. Wah, ngancam rèt-sèrèt aja, anu, palang. Ya, moso orèng binè'. Mon rèt-sèrèt ka kasor, ta' apa-apa engko'. Hah? Monggo. Nah, sanèka, tapè nèka mesthè nga' nèka. Dhâddhi orèng binè' ollè adzan, rèng binè' adzan ta' ponapa. Orèng Jum'atan rèng binè' ta' wajib Jum'atan kok. Orèng binè' ta' wajib napa? Jum'atan. Sè wajib ajum'atan orèng lakè'. Nèka jhughân mengandung beberapa hukum. Maka rèng binè' ka masjid pun bâdâ hokomma. "Khairu masajidin nisa qa'ru buyutihinna." Sebaik-baik masjid bagi perempuan, qa'ru buyutihinna, di dalam rumah masing-masing, di dalam rumah mereka, kaum perempuan. Dhâddhi orèng lakè' sè soro ka masjid, orèng lakè' soro ngajhi, orèng binè' ta' osa, karena ta' èsadhiyâ'aghi tempat untuk orèng binè' ngajhi ompama. Enga' hol neng Mbah Abdullah nèka, Mbah Abdullah ta' kasokan bâdâ rèng binè'en aslina. Bân beliau berwasiat, "Aku lè' matè, ojo' diholi pengajian umum." Ta' ghellem mbah nèka. Sakèng tako'en acampur lakè' binè'. Coma rèng binè'en bong-tambong, padâ terro ollèya barokah, èko kan rèpot. Cè' lè' sadhiyâè bâdâ layar, bâdâ TV, bâdâ live siaran langsung, bâdâ YouTube. Kan la karè nyaman nyongngo' è bungko, kambi nyem-kènyem, kan nyaman ajâgâ bungkona. Kita bisa hindari, ponan. Ya. Setiap hol ruwet. Ya ruwet bi' rèng binè' rèya. Alasanna padâ terro ollè barokah. Saongghuna lebbi barokah è compo', Pak. Lebbi barokah è compo'. Jhâ' rèng abhâjâng bi' soro lem compo' kok ta' èbâghi ka masjid bi' Kanjeng Nabi. Mon sudhu hai'ah. Adapun sè wa-towa sabhurè mason, abu pakpung, ta' apa-apa jhâ' ka masjid la. Ta' kèra bâreng terro jâ. Mon sè mo ter-lèter, sè mo ghâdhâl, ghâtel, rajâ jhâ' ka masjid. Orèng ghi' ta' alebbhu, ghi' ta' maso', mènyan la maso' kaadâ'. La imam makè paketto', bânnè khusu' rowa, ghâr-ghâr sè molèya. La ta' kowat. Ya, bânnè tamba khusu'. Ya, maka dianjurkan adzan kaadâ', adzan. Sunnana adzan, baru kemudian apa? Iqamah, adzan kaadâ'. "Fakunu fihim," mola bân molaè ka bungkona, dhâbuna Kanjeng Nabi, dâ' ka sè nyarèng Kanjeng Nabi, "Allimuhum," belajar ilmu agama. Ha? Nèka kawâjibhânna orèng towa nèka. Aberri' pelajaran ilmu agama nèka dâ' ana' nèka hokomma wajib. Paham, ngghi? Wajib hokomma. Sampèyan ollè ngajhi rè bâdâ eppa' ka sè binè', bâdâ eppa' ka ana'. Jhâ' ambughân sampèyan. Dhâddhi mon aberjamaah bi' sè binè', soro adzan. Sala sèttongnga sè adzan. Ompama adâ' sè èsoro, ghi' adzan dhibi' ta' pa-apa. Adzan dhibi'. Solat berjamaah bi' sè binè' rukun. Ya tokar kèng ta' sara. Mala ngakan bhâreng, tèdung bhâreng, abhâjâng bhâreng, man-dhâmana bhâreng. Bo ya mesra ongghu. Enga' rèng tampong bâdâ almarhum. Tè-katèla nyamana almarhum Pak Iyus nè. Bi' Bu Yus, Pak Iyus bi' Bu Yus. Ta' tokar, agocengan tok sampè' towa. Sampè' èrè bânnya' rèng èrè la ya. Cè' mesrana. Padahal sepèdaan pancal Pak Yus bi' Bu Yus nèka. Ngonjhâng kèyaè noro'. Ngonjhâng kèyaè noro'. Sè binè', sakèng dhâri harmonis. Wan mon sepèdana Vario, kèng sè binè' neggu' ka palangnger. Atokar berarti jâ la. Ya, dhâddhi mon sholat berjamaah, bâdâ sè adzan ana'na sampèyan, sampèyan sè dhâddhi imam. Belajarèn nga' nèka, belajarèn, ya. Soro adzan, soro iqamah, sanèka. Taib, nèka dhâri hadits nèka napa? Anjuran untuk adzan bân anjuran untuk sholat berjamaah. Sèra sè patot dhâddhi imam adalah orèng sè palèng seppo, èngghi panèka akabirukum, orèng sè palèng seppo omorra. Akbarukum, orèng sè lebbi seppo omorra. Nèka mon lakar sampornana padâ è dâlem kaèlmo'na, è dâlem baca'na, è dâlem kasolehanna. Nah, ketika pon bâdâ ta' istiwa, bâdâ sala sèttongnga, "Wo, sè lebbi seppo nèka sè palèng alèm, sè palèng fasih, sè palèng bânnya'," wo, sala lebbi seppo, sè lebbi hebat nèka, ya. Nah, dhâddhi imam nèka bânnè warisan. Polana tang bapa' sè dhâddhi imam, tang emba dhâddhi imam. Bânnè warisan nèka imam nèka. Ya, karena sè amakmum bânnè ana'na sampèyan malolo, bânnè kalowarghâna orèng bânnya'. Taib, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ya, dhâddhi, napa? Nah, dhâddhi kerrong dâ' kalowarga nèka pon biyasa. Ya, kerrong ka kalowarga nèka biyasa. Biyasa'aghi matoju' ana', matoju' binè' nèka nyarèta'aghi Kanjeng Nabi, carètaèn èlmo aghâma. Sholat berjamaah, ngajhi bhâreng, subhanallah, ya. Mon nga' nèka kalowarghâna salamet ongghu, Pak. Molaè lantor, bhâjâng ta' bhâjâng sakarep, ngajhi ta' ngajhi sakarep. Ya, akhèrra car-kacèr ongghu, calaka ongghu dhunnya akhèrat. Neng dhunnya la ta' apolong, neng akhèrat la ta' apolong kèya. Wal iyadzu billah. Taib. Babu dzihab ila shalah. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. الله.